Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Simon Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 25 Ogos 2021. Batang berita ngalih hari tu, Komiti Penyangga Penusah Sitak JPBB Miri diuluka Menteri ke megai komiti nya, Datuk Lee Kim Shin, udah ngabas empat buah palan meri vaksin PPV luar di Miri kemari. PPV ke diabas tu iya nya Borneo Medical Centre, BMC Miri, Miri City Medical Centre, MCMC, Columbia Asia Hospital Miri enggau Sepital KPJ Miri. Maya nya iya meri jaku terima kasih ngagai raban terabai menua ke gawa ba PPV dia ketegal besaup ngemujurka Program Imunisasyen Covid 19 Menua, PIC, ke di Miri. Ku iya, nyema nadai saup ari sida, PICK ba sitak nya enda mujur tejapai ke tikas 85% herd immunity tumu ari ke dilanggur. Pemujur empat buah PPV meri vaksin ngagai mensia mayuh baka diayan ke tu. Berita nangkan ke tu, Program Kita Bersama RT Cares ke diatur Opis Penyerakup Menua enggau Integrasi Nasional, JPNIN, Sitak Limbang engkeman bendar diatur maya macham penanggul nyadi ketegal pandemik Covid 19. Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail madah, nengah program nya pengawa beberika bantu barang pemakai tau bendar nyaup ngelempung penanggul ke benung ditapi rayat maya hari tu. Kita walaupun terkesan tapi tidaklah terkesan sangat eh, termasuknya di Limbang inilah. Walau bagaimanapun kita terus membantu pelbagai pihak lah. Daripada persatuan itu, persatuan ini ya, dan hari ini daripada KRT, kawasan bandar. Tahniah, terima kasih beri tepukan arah diri sendirilah. Mudah-mudahan bantuan ini dapat meringankan beban kita bersama lah. Iya bejaku munyi nya ba program Kita Bersama RT Cares ke diatur ba Balai Mensia Mayuh Kampung Bunga Raya Limbang kena Hari Satu tu tadi. Ba program nya 54 Kawasan Rukun Tetangga, KRT, di Pelilih Limbang nerima bantu barang pemakai sebedau disadung ngagai peranak genturung pendiau sida ke patut dibantu. Nangkan ke nya, Pegawai Penyerakup Sitak Limbang Mohamad Fakri Asmat madah, program ti bepelasarka social outreach nya sebagi ari program ke diatur Opis Menteri Penyerakup Menua dikena nyaup rayat betapi enggau pandemik Covid 19. Maya program nya mega, Dato Doktor Abdul Rahman dipebasa nyuaka menira enggau ngelai pengawa nuatka Jalur Gemilang beserimbai enggau Bulan Kemerdekaan enggau Hari Malaysia 2021. Maya dirandau media nangkan ke nya Datuk Doktor Abdul Rahman minta rayat Malaysia bela nyukung pegai Menteri Besai ke baru Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Sama-samalah kita memberi sokongan sepenuhnya kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia yang ke-9 untuk meneraju Malaysia ke arah yang lebih cemerlang dan gemilang dan dapat menangani isu krisis COVID, pandemik COVID-19 dan juga ekonomi Malaysia. Bagi saya, kita di Limbang menyokong penuhlah keputusan yang dibuat oleh kepimpinan kerajaan negeri GPS untuk menyokong Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita untuk meneraju Malaysia. Berita diteruska enggau 5128 ruang bilik di Taman Samarinda nerima bantu barang pemakai ari Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh, JKM, Sitak Samarahan ke benung bejalaika atur mindah betagang diteritka PKPD kenyau ari 17 Ogos tu tadi. Bantu nya dibagi ngagai 2000 iti ba renggat keterubah lalu ditangkan 2000 ba renggat kedua enggau 1183 diberi ba renggat ketiga. Kaban Parlimen Kota Semerahan, Rubiah Wang, bela datai ngemujurka pengawa nyadung pemeri nya kemari. Maya dirandau, iya minta mensia mayuh di Taman Samarinda meri kerejasama ngagai pegawa beperesa pengerai nya. Memandangkan. Apa nama tu kawasan ni luas and then wabak ni nampak berterabur, maksudnya tidak center kepada satu tempat. Jawatankuasa Bencana Bahagian terpaksa melaksanakan secara keseluruhan dari lorong 1 sehingga 32. Dan kita sebenarnya memohon kerjasama daripada semua penduduk Taman Samarinda untuk memberi kerjasama dalam kita usaha melaksanakan PKPD, khasnya dalam proses orang kata ujian swab untuk mengenal pasti orang kata jangkitan ataupun Agi berita di Samarahan. Alai 2000 kambut barang pemakai udah diberi ngagai mensia mayuh ke diau di Taman Samarinda, Rorong 28 nyentuk 32 ngau ba Taman Samarinda baru ke diatu benung berjalai ke PKPD kena hari 1 tu tadi. Bantu barang pemakai berenggat keduanya datai ari JKM Sitak Samarahan. Mensia mayuh dia maya dirandau bela meri jaku terima kasih ngagai pemberinya ti tau benar nyaup sidak ngelempung penusah maya berjalai ke PKPD. Berita di Serikai, Adun Repok Dato Seri Huang Tiong Si nanu pengawal ia beri ke bantu nyaup rakyat basitak dunia. Kena hari 1 tu tadi, Raban Palan Servis Dun Repok sekali lagi datai nganjung bantu katil ngagai orang ke sakit. Seratu bantunya diberi ngagai Lau Si Wun ke berumur 88 tahun di Jalai Repok. Bantu kesebaka mega diberi ngagai Ma King Huang berumur 71 tahun kemari. Datuk Seri Huang ngarap ke bantunya tau ngelempuang ke penusah ke ditapi penerima. Ngalih ngagai berita COVID-19. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media kemari madah ke Sarawak ngerikut ke 1543 kes positif baru COVID-19 ke ditemu nyadi bak 31 bengkah pelilih menua. Ngaunya semua penyampau kes positif di Sarawak dia tu udah manggai 101,381 kes. Pelilih menua ting rikut ke kes baru bakal diayan ketu. JPBN Sarawak bela madah ke penyampau kes barunya nitih ke kategori bakal diayan ketu. Kelimpah harinya, dua inti kes naban kenyawa mega diripot ke nyadi di Kuching Gau Bintulu. Pelilih Serikai dia tu udah berbalik ari zon kuning ngagai orange sepengudah ngerikut 22 itik kes dalam kandang 14 hari ke udah. Bak penerang media kesebaka JPBN Sarawak netap kedua itik kluster baru ianya kluster Nanga Pelugau Selangau ngau kluster Pelaman Bantang Serian. Kluster Lempaung Betung ditukuk ke udah punas. Penyampau kluster di Sarawak dia tu ianya 118 itik, lalu 21 itik klusternya dipadah ke bisik ngerikut kes baru bakal di ayan ketu. JPBN Sarawak belak netap ke atur minah betagang diterit ke PKPD bakal dibantai ketu. Nak kata dulu edisi ngalih hari, boleh ngaku si matawil ngau bala kru buletin. Berita ke sili agi atau di dengan semua laman media UKAS yang kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.